rien n'a pas sur cent, et pourtant ils existent, la plupart espagnols. Allez savoir pourquoi, faut croire qu'en Espagne, on ne les comprend pas, les anarchistes. Ils ont tout ramassé, des beignets et des pavés. Ils ont gueulé si fort qu'ils peuvent gueuler encore. Ils ont le cœur devant et leurs rêves vomitants. Et puis l'âme toute rongée par des foutues idées. Et à la fin sur cent, et pourtant ils existent. La plupart fils de rien, ou bien fils de si peu. On ne les voit jamais que lorsqu'on a peur d'eux, les anarchistes. Ils sont morts 110 fois, pour que dalle et pourquoi? Avec l'amour au poing, sur la table ou sur rien, avec l'air entêté qui fait le sang verser. Ils ont frappé si fort qu'ils peuvent frapper encore. Et à la fin sur cent, et pourtant ils existent. Et s'il faut commencer par les coups de pied au cul, faudrait pas oublier que ça descend dans la rue. Ils ont un drapeau noir en berne sur l'espoir et la mélancolie pour traîner dans la vie, des couteaux pour trancher le pain de l'amitié et des armes rouillées pour ne pas oublier. Rien n'a pas sur cent et pourtant ils existent et qu'ils se tiennent bien bras dessus dessous, joyeux, et c'est pour ça qu'ils sont toujours debout, les anarchistes. Camarades, faire notre
raccontiamo. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di rouge de notre sang.
dispersée dans le vent. Mais bientôt la mandocina la dispersée dans le vent. Mandocina, mandocina, armée noire de nos partisans qui combattent en contre les rouges et les blancs qui combattent en Ukraine contre les rouges et blancs. Makhnovchina, Makhnovchina, armée noire de nos partisans qui voulaient chasser à jamais tous les tyrans qui voulaient chasser l'Ukraine, à jamais tous les tyrans. Makhnovchina, Makhnovchina, tes drapeaux sont noirs dans le vent, ils sont noirs de notre peine, ils sont rouges de notre sang, ils sont noirs de notre peine, ils sont rouges de notre c'était l'horizon, les hommes, les mineurs de fond. Nos fenêtres donnaient sur des fenêtres semblables et la pluie mouillait mon cartable. Mais mon père en rentrant avait les yeux si bleus que je croyais voir le ciel bleu. J'apprenais mes leçons, la joue contre son bras, je crois qu'il était fier de moi. Il était généreux comme ceux du pays, et je lui dois ce que je suis. Et elle était heureuse dans la buée des lessiveuses. Et j'avais les terrils à défaut de montagne, d'en haut je voyais la campagne. Mon père était gueule noire comme l'étaient ses parents, ma mère avait des cheveux blancs. Ils étaient de la fosse comme on est d'un pays, grâce à eux je sais qui je suis. Les hommes,
villes. Il y avait à la mairie, le jour de la kermesse, une photo de Jean Jaurès. Et chaque verre de vin était un diamant rose posé sur fond de silicose. Il parlait de 36 et des coups de grisou, des accidents du fond du trou. Ils aimaient leur métier comme on aime un pays. C'est avec eux que j'ai compris. Au nord, c'était les camps. La terre, c'était le charbon. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Pensons de même et posons les mêmes problèmes, que nous nous battions à côté ou que nous soyons séparés, que tous deux nous serrons les poings de voir qu'un homme est licencié parce qu'il ose se révolter contre le petit chef qui l'opprime. Nous éprouvons la même haine contre l'ordre et l'autorité que les mômes dans les lycées et se font matraquer parce qu'ils refusent l'enseignement
vérité bourgeoise que nous ne pouvons pas nous taire. Quand un travailleur algérien se fut tabassé par les flics et insulté bien pire qu'un chien, et qu'il faut pour que ça s'arrête qu'on soit des milliers dans la rue, Français immigrés tous unis, pour que les flics s'en relèvent plus. Nous faisons partie, toi et moi, de tous ces gens qui en ont marre de s'éreinter à travailler au profit d'une minorité. HLM, cité dortoir, foyer bidonville ou coron, vous qui parlez du droit de vivre, vous nous faites vivre en prison. Je sais que si nous nous aimons à travers le même combat, c'est que nos révoltes sont seules et cognons-nous le même sang. Un sang qui bien sûr coulera, versé pour la cause du peuple, pour qu'un jour tous les travailleurs s'unissent et prennent le pouvoir. Le pouvoir, le pouvoir, le pouvoir. Écoutez-les, nos voix qui montent des usines, nos voix de prolétaires qui disent y en a marre, marre de se lever tous les jours à 5 heures pour prendre un car, un train, parqué comme du bétail, marre de la machine qui nous saoule la tête, marre du chauffaillon, du chrono qui nous crève, marre de la vie d'esclave, de la vie de misère. Écoutez-les, nos voix, elles annoncent la guerre. Regardez l'exploité quand il rentre le soir, et regardez les femmes qui triment toute leur vie. Vous qui bavez sur nous, qui dites qu'on sent bourgeoise, descendez dans la mine à 600 mètres de fond. C'est pas sur vos tapis qu'on meurt de silicose. Vous comptez vos profits, on compte nos mutilés. Regardez-nous vieillir au rythme des cadences. Patron, regardez-nous, c'est la guerre qui commence. Nous sommes les nouveaux partisans, grands tireurs de la guerre de classe. Le camp du peuple est notre camp, nous sommes les nouveaux partisans. Et vous les gardes chiourmes de la classe ouvrière, vous sucrez sur notre dos, ça ne vous gêne pas. Vos permanents larbins nous conseillent la belote et parlent en notre nom au bureau du patron. Votez, manipulez, recommencez Grenelle. Vous ne nous tromperez pas, maintenant ça marche plus. Il n'y a que deux camps, vous n'êtes plus du nôtre. À tous les collabos, nous on fera la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans. Dans les foyers putrides où on dort par roulement quand on fait les 3-8, la révolte qui gronde au foyer noir d'Ivry annonce la vengeance des morts d'Aubervilliers. C'est la révolte aussi au cœur des bidonvilles où la misère s'entasse avec la maladie. Mais tous les travailleurs immigrés sont nos frères, tous unis avec eux, on vous déclare la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans, francs-tireurs de la guerre de grâce. Le camp du peuple est notre camp, nous sommes les nouveaux partisans. La violence est partout, vous nous l'avez apprise. Patron qui exploitait et flic qui matraquait. Mais à votre oppression, nous crions résistance. Vous expulsez Kader, Mohamed se dresse, car on n'expulse pas la révolte du peuple, peuple qui se prépare à reprendre les armes que des traîtres lui ont volées en 45. Oui, bourgeois contre vous, le peuple veut la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans. Quand tu veux de la guerre de classe, le peuple.
du soir finissait de rentrer. Ce jour aurait dû être un jour comme les autres, le 25 février 1972, aux portes de l'usine, à Renault Billancourt, par centaines, les tracts volaient de main. Ce soir, tout ça charogne. Les chiens de garde ont aboyé. Pierrot est tombé. Aucun gardien ne bouge quand Tramoni dégaine. Pierrot est face à lui. Impossible d'y croire, chacun reste immobile, les yeux écarquillés, à regarder Pierrot en sang sur le trottoir et dans l'île Seguin, au cœur des ateliers. Fly about the world.
mais ne savez-vous pas téméraire? Écoutez tous, c'est de vivre en frère. Et lorsque nous serons grands, nous combattrons les méchants. Vive la commune, enfant, vive la commune. Afin d'affirmer les droits de la République, il nous faut vaincre les rois et toute leur clique. Plus de bon Dieu, de Jésus, de prêtres, il n'en faut plus. Vive la commune, enfant, vive la commune. Quand les temps seront venus, aucune famille n'aura plus d'enfant pénu, c'est dans l'agonie. Tout le monde aura du pain, du travail et du bon vin. Vive la commune, enfant, vive la commune. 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 Peace.
ça de la fin. La raison tonne dans son cratère, c'est l'éruption de la fin. Du passé faisant table rase, foule esclave, debout, debout. Le monde va changer de base, nous sommes rien, mais soyons tout. C'est la lutte finale, trompons-nous et demain. L'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, trompons-nous et demain. L'internationale sera le genre humain. Il n'est pas de sauveur suprême, ni Dieu, ni César, ni tribun. Producteurs, sauvons-nous nous-mêmes, décrétons le salut commun. Pour que le voleur en de gorge, pour tirer l'esprit du cachot, soufflons nous-mêmes notre forge, battons le fer quand il est chaud. C'est la lutte finale, groupons-nous. Impose aux riches, le droit du pauvre est un mot creux. C'est assez languir en tutelle, l'égalité veut d'autres lois. Pas de droit sans devoir, dit-elle, égaux pas de devoir sans droit. C'est la lutte finale, groupons-nous. Autre chose que dévaliser le travail dans les coffres forts de la bande, ce qu'il a créé s'est fondu en décrétant qu'on le lui rende. Le peuple ne veut que son dû. C'est la lutte finale, groupons-nous.
corbeaux, les vautours. Un de ces matins disparaissent, le soleil brillera toujours. C'est la lutte finale, groupons-nous dès demain. L'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, groupons-nous dès demain. L'internationale sera le genre humain. Je suis fils de marin qui traversa la mer. Je suis fils de soldat qui déteste la guerre. Je suis fils de forçat, criminel évadé. Et fils de fille du roi, trop pauvre à marier. Fils de coureur des bois et de contrebandier. Enfant de cette nation et fils d'aventurier. Métis et sans mêlée, bien qu'on me l'ait caché. C'est un sujet de honte, Jean. Pour les curés et l'autre pour les rois. Si j'aime